Narva on fantastiline koht. Selle järelduseni me kõik jõudsime. Asi ei ole minu arvates, et see etendus ei räägi poliitikast, vaid räägib just inimesest, nende saatusest. Nad on selline mees, kes on hästi palju maailmas ringreisinud, tõesti tohutult palju. Ja elanud erinevates kohtades, aga ta on Narvas sündinud. Ja tema kodu maailmas on Narva Jõesuus. Keegi Narva elanikutest ütles, et kõik inimesed, kes esimest korda elust tulid Narvasse, Narva, vaatama seda suurejoonelist tööd, on enamasti näinud Narva fassaadi. Väga keeruline gei olla selles väikses linnus. Ja ta rääkis, kuidas ta perekonnaga on ja ise rääkis, kui sa muutud selle pereks, siis ma tapan sind ära. Meil on hästi palju stereotüüpe üksteise kohta inimeste mõttes üksteise kohta, mitte eestlaste ja venelaste vahel. Plus siia lisandub veel see... Me küll niimoodi üks ühele partneritena laval koos ei töötanud, aga ääretult tore oli paralleelselt siis töötada vene näitlijatega, kes meil seal lavastuses videopildi vahendusel üles astuvad. Et mulle tundub, et see on selline asi, mis selle tükki puhul tohutult mitmekesistab seda vaatamise kogemust.